Rõhtust, head televaatajad, ja tere tulemast vaatama saadet Teler TV. Nagu te teate, see on saade, kus nii mina kui Eda Aines, Heti, Tanja ja Rolf käivad külas toredatel Eesti inimestel, kelle mõtetest ja tegudest me kõik võiksime osa saada. Hetke pärast ongi meie lood teie ees, nii et läksime! Mis juhtub, kui muusikali ja filmi inimesed kokku saavad? Eks ikka üks tore ettevõtmine. Meie esimeses loos läheb Rolf uurima, kuidas Tartu Ülikooli füüsikohoones valmib filmimuusikal Piff. Täna siin Tartu Ülikooli füüsikohoones toimuvad esimese Eesti muusikali filmivõtted. Et lähmegi uurima, mis siin uste taga toimub. Võt, oleks peaaegu surma saanud. Nii, kas enamus on paigas, sealt on ülevalt puudu. Võtke praegu lihtsalt siia eelviimasest ritta teie kaartu. Nii, enam jaot on kõik olemas. 1, 2, 3, ja tõmba käed. Sina, Richard, oled selle muusikali, selle projekti režissöör. Räägi, kust tuli üldse selline idee sellist asja teha? Põhimõtteliselt oli selline kummaline lugu, et ma istusin koos ühe meie nii-öelda muusikalise poole juhendajaga Elo Madissoniga istusime maha ja siis tuli selline mõte, et miks mitte teha muusikali, sest mina tegin filmi ja ma olen mitmed aastat juba mõelnud seda, et tahaks teha nagu sellest midagi muusikat ja filmi nagu ühendada ja Elo minu kursaõde oli siis tegeles just muusikaga ja laulmisega. Siis mõtlesin, et miks neid kahte asja ühendada. Kogu selle meeskonna me otsisime nagu nii oma tutvusringkonnast ja ka kuulutasime välja sellised castingud või siis nagu otsisime just neid inimesi, kes sooviksid muusikas osaleda, kes tahaksid teha just need noored inimesed, et saaksid nii õppida, kuidas filmi teha ja samal ajal ka teha midagi suurt ja huvitavat ja head. Kui suur huvi oli selle vastu? Päris suur huvi oli. Siia mani inimesed tulevad ja kui meenuta seda, et meil oli näiteks Raekoja platsi massitseen, kus meil oli 100 tantsijat, üle 100 tantsija, siis see oli, noh, see suhtes, et see huvi on päris suur olnud siia mani, vähemalt tudengid seas ja viimasel ajal olen aru saanud, et seda ka nagu natuke teatakse Tartus. Et see on see suhtes, tundub põnev inimestele. See on viis füüsikal maailma võtta 7. Sina oled selle muusikali üks peategelastest. Just üks peategelastest. Räägi oma rollist natuke. Minu karakter on tüdruk Tallinnast, nimega Helen, kes on hästi maitsekas, esmaklassiline, armastab luksust ja pisut ära hellitatud. Rikkast perekonnast. Just. Ja ta tuleb Tartusse, kus tale üldse ei meeldi. Aga eks sellise natuke... Sellise ülbe pinnal on hästi tore ja südamlik tüdruk. Kui suurt potentsiaali sina näed nendes näitlejates, lauljates siin tuleviku silmas pidades? Mina arvan, et mitmed neist näitlejatest võivad ikka... Noh, ma arvan, et neid tulevikus võib näha Eesti teatrilaval. Ma üldse ei imestaks. Lauljate puhul samamoodi. Ma tean, et näiteks Tiimo osatäitja või Dimitri Kurirov, tema peaks vist või plaanib minna laulmist õppima samamoodi, et siin on nagu potentsiaali minu mõelest on päris palju. Muusika on kõik originaal muusika? Me valisime just noori bände, kes ei ole tunnustatud ja nende lugusid ja siis kirjutasime neil uued sõnad ja natukene seadsime ümber nagu, et oleks ühtlane joon kogu filmis ja siis ta niimoodi nagu lõime kogu selle filmi muusika, et tegelikult siin taga on noorte bändide töö, et samamoodi. Ma sattusin siia läbi meie uue klaverimängi, ta ütles, et siin on üks uus, mingi uus hea projekt Eestis ja tal üks tuttav on siin produtsent, see sama Elo, kes seda kõike siin peaga korraldab ja ta otsib siia ansamblit ja midugi me pakusime selle välja. Meil on head mängijad ka ja siis me tegimegi kõik selle muusikali laulud stuudios sisse. Ja siin kasutatakse, suur osa laule on küll meie laulud, ansambli Kognito laulud, mis siin kasutatakse, aga siin on ka üks Margus Vaheri laul ja paljud teised ka, mis on spetsiaalselt loodud. Ja muidugi sõnu on muudetud, paljud sõnad on isegi samaks jäänud meie enda originaallauludega.
ja kogu see asi on hästi nagu lahe, et kuidas see, meie laulud hakkavad selles muusikalis siin töötama ja näha, kuidas teised neid laulavad ja kuulda. See on hästi vinge. Aga vist ei ole Eestis väga palju selliseid asju tehtud? See on minu arvates, teised ütlesid ka, et see on Eestis esimene filmmuusikal, nagu selles mõttes Eesti aegne. Ma ei ole päris kindel selles, aga ma olen üsna kindel, et see on päris esimene, päris võimas. Nüüd tõused ja võtad ja tõstad ülesse, pöörad koha peal ringi ja istud teist samal tagasi. Ja siis kokku, põmm, kokku neli. Ja. Milline roll sinul siin muusikalis on? Mina pääsesin viie nimese rolli hulka. Oho, palju õnne. Aitäh. See on üldiselt mõne siukene ütleme, sidekick, nagu öeldakse. Kuna tegemist on muusikaliga, kas siis on, kui oluline on see, et kas siin kõik peavad laulma või on kuidagi ära jagatud see rollide süsteemi värk siin? Põhimõtteliselt oli see, et kohe päris alguses, enne kui me hakkasime filmima, anti meile kätte noodid. Ühesõnaga, nendelt katsetelt vaadati mingi kindel arv inimesi, kes nagu kooris olid. Kooris me laulsime ära, aga üldiselt ei pea kõik oskama laulda, sest tegelikult laulavad ainult solistid, need nimitegelased. Kogu see seltskond, kes siin on, teeb seda tegelikult täiesti vabatahtlikkuse alusel ja kõige suurem toetaja kogu selle muusikaprojektile ongi need inimesed, kes siin ümberringi on ja seda asja teevad. Et tegelikult see on nagu see kõige olulisem külg selle asja juures. Rahalist toetust on väga vähe. Et osaliselt on Euroopa noored ja natukene ka Tartu linn ja Tartu kultuurkapitali. Millal see valmis peaks saama, kas seda kuskile näha saab, kuskile mingisugustele võistlustele esitate või midagi sellist? Võistlustega nüüd selline lugu, et kuna see film on pikk, ehk siis ilmselt tuleb siuke tunni ligidane, siis ilmselt võistlustele me teda ei esita. Kus me tahaksime? Kindlasti me teeme esilinastuse, ilmselt Tartus. Ja kui see film tuleb nii hea, nagu me loodame või nii hea, nagu praegult paistab, siis me plaanime seda ka kinodes näidata. Aga seda veel ei tea, sest ma ei saa midagi öelda enne, kui me kõik võtted on läbi ja kõik montaaž on seda taga, et kui hea see film ikkagi tegelikult tuleb. Mis arvad, kui oluline on üldse teha sellist projekti? Minu meelest on see hullult lahe, et üldse noored teevad siukest asja, eriti Eestis. Sest Eestis, kui üldse tehakse filmi, siis siuksed hästi suured suurte rahakottidega inimesed teevad filmi, aga just sellised väiksed projektid, mis nagu mitte tulnud, kus keegi nagu raha ei saa, aga lihtsalt nagu selle armastuse pärast teevad, minu mõttes on hästi lähe.